Níl sound staire tá mise. Is má le bheith ag éime I'm sure greenver agus like that níl sé ro look. Beidir go sé stealabhatí agus tá báisteach iad asúlaí. Is mám simmer den I'm sure green depression mar nó tá tú crab an líráid ní like rolig sé ran ar an talamh agus tá tú just rig a héisce. Bhí an talamh an squishy beidir taréis sé sin. Tá sé fluch ní déanana le líráid praba geart. Taon de lábhí le cóór agus níl san an bóhéid. Agus níl an lír do mothú de lábhí. Nuair tá mééis sa cool tá le peil beags cool agus podal mór le isce gacha sa bhín méfla foiite. An áireanta sin tá sé i fása agus tá grala féin like imagine má tá mééis sa bháile agus bé an tinine. Sneachta. Nuair tá tú seasamhéir sé slim. Bhí tú dul síos gach cúpla second. Beidir gur bé muga coco agam. Beidh sé achar an parc eiscin agus tá teammates eiscin. Cén sór slitter an úsáhan tú? Because tá sé tá slitter bán. Tá an sneacht bán. Ó, blendin sin go má. Sin ar aus.